ngati kuwerenga baibulo ili ndeno wangoonapo Isaya, usamususe amene aona Jeremaya. Mupase ulemu nzako amene akumana ndi ndani? Ndi Jeremaya. Pemphero lako likhale kuti Ambuye ndiwaliseni, light me o Lord. Akuti pamene iweyo ukuwala ndi pamene umatani? Umaona zochuluka, ndi pamene umaona zomwe anthu ena sakuona. Ukaziona bwanji zimenezo? Ukaziona kuzera mawu a Mulungu. Light me Lord, light me Lord, light me Lord. Ndiye naona wina wake alemba message akuti palibepo m'Baibulo pamene analemba kuti Ambuye Yesu anabadwa pa 25 December. Ndinaona makomenti okwana 15 panalibe amene amabweresapo kuwala pamene panali mdima. Kodi tikupita kuti? Anthu sakuziwa chimene iwo utani, chimene iwo akupanga celebrate. Anthu sakuziwa chimene chili mawu a Mulungu. Akuti iyeyo awerenga mawu a Mulungu sanapezepo pamene analemba kuti Ambuye Yesu anabadwa pa 25 December. Ndiye ndifuna ndikuuzechi, ngati iweyo sunapezepo usanene kuti kulibeko. Akatipita kunsika ukafune ndalama, ndiye wapita kunsika kuja malonda ako sunagulisepo, usakanene kuti malonda akulibeko. Iweyo sunagulisepo, anzako atani agulisa. Pitani kunsika kuja mukatenge ndalama, anzako apita komweko akapeza ndalama ibweresa. Iweyo wapita kunsika wapeza ndalama sunayipezeko, usanene kuti ndalama kulibeko.